Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ малалла пырать. Паян Чайковскин «Пиковая дама» опери, ыран Кӑнтӑр Африкӑри тенорсен концерчӗ. Фестиваль чаплӑ каҫпа раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗҫленет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗнчипе паллӑ юрӑҫа Дмитрий Хворостовские халалланӑ концертра пулса курчӗ. Ҫакӑн пек пысӑк концерт Раҫҫейре кӑна йӗркелеме пулать, теҫҫӗ чикӗ леш енчен килнӗ артистсем. Чайковский, Рахманинов, Верди, Россини, Моцарт тата ытти композиторсен оперисенчи арисем, классикӑллӑ тата халӑх юррисем сайра тӗл пулакан произведенисем. Дмитрий Хворостовский асӑнса йӗркеленӗ концерт программи питӗ пуян пулчӗ. Юрӑҫсен географийӗ те анлӑ. Италирен, Австрирен, Китайран, Абхазирен, Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулинчен ҫитнӗ хӑнасем. Пӗтӗмпе те 24 юрӑҫ тӗрлӗ хуласенчен, тӗрлӗ республикӑсенчен, тӗрлӗ ҫӗршывсенчен килсе ҫитрӗҫ. Юбилейла сезон тетпӗр пулсан театр ҫулӗ, паллах, эпир оргкомитет, йӗркелӳ комитечӗ, паллах, тӑрӑшрӗ ҫӗнӗ ятсем пулччӑр тесе. Дмитрий Хворостовский пултарулӑхӗ питӗ нумай енлӗ пулнӑ. Вӑл опера партийӗсене те, романссене те, ҫар, халӑх юррисене те шӑрантарнӑ. Концертра та тӗрлӗ сасӑсем янӑрарӗҫ. Чӑваш артисчӗсем те Маргарита Финогентова, Татьяна Прыченкова, Михаил Журков, Алексей Петров тата симфони оркестрӗн музыканчӗсем куракансене тыткӑнларӗҫ. Шупашкар хулинче тӗлӗнмелле пысӑк уяв. Юрӑҫсен тӗп уявӗ пирӗн фестиваль. Михайлов ячӗпе хисепленсе тӑракан фестиваль вӑл пирӗн. Вунӑ фестивальсен хушшинче лайӑх фестивальсем хушшине кӗрет Раҫҫей Федерацийӗнче. Ҫавӑнпа та эпир вӑл фестивальпе мухтанатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Ирина Ромадова, Вадим Владимиров.